Shalom ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari Minggu enda, sada kata Dibata si banci ibereken kami man banta kerina sebagai renungenta guna banci sipakeken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Jadi mari sipindo lebe gegeh man Tuhan gelah ilayasina kerina pusuh ras kegeluhenta i bas kita ngaloken kebenaren kata Dibata. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur ku adepenNdu, Tuhan. KekelengenNdu si impar ialoken kami sebagai palas gegeh man kami. BerekenNdu gegeh e man kami, Tuhan, gelah banci arah KesahNdu si Badia si negu ras ngajari kami, ras ngasup kami makeken ras ndalanken kataNdu enda. Enda me pengarapen ras pertoton i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Iogeken kami sebagai palas renungen i bas wari enda, e me kap Kata Dibata erpalasken 1 Korinti pasal 7, iogeken kami ayat 17 seh ku bas ayat 24, bagenda katana. Geluhkenlah geluhndu bagi tangtangna kam jadi Kristen nai. Kerina min geluhken geluhna rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak. Bali ras asum ia ipilih Dibata nai. Enda me aturen si kuajarken i bas kerina perpulungen. Adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola iusahakenna meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken. Sebab labo penting ersunat ntah la ersunat, si perlu e me ngikutken pedah Dibata. Sekalak-sekalak min geluhken geluhna tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Adi budak kin kam nai asum kam ipilih Dibata, labo dalih. Tapi adi lit kesempaten man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempaten e. Sebab sekalak budak si enggo ipilih Tuhan, ia enggo kalak bebas erkiteken jadi sikerajangen Tuhan ia. Bage pe kalak si bebas asum ia ipilih Kristus, ia budak Kristus kap. Kam enggo itukur Dibata meherga kal, e maka ola kam jadi budak manusia. O senina-senina, sekalak-sekalak kam harus tetap bali i bas adep-adepen Dibata, ras keadaanndu asum kam tangtangna ipilihNa nai. Cibarenda me kata Dibata sebagai palas renungenta i bas wari enda. Shalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Si menjadi tema i bas wari enda e me kap meherga erkiteken Kristus. Kekelengen ni Tuhan, nilai kegeluhenta bukan ditentukan seberapa hebat kita memiliki apa yang kita capai dari segi popularitas dunia. Kita mehaga labo erkiteken keduduken, jabaten yang kita miliki. Bahkan kesuksesan-kesuksesan duniawi yang bisa kita rasakan. Tapi kinihaganta emkapen erkite-kiteken kita nggeluh ngikutken pedah Dibata. Lako banci mendalami pesan daripada kata Dibata enda, tentuna kita melihat kai si terjadi i tengah-tengah perpulungen i ja surat Korintus enda itulisken Paulus man perpulungen e. Sada hal lebe, ketika perpulungen e ngaloken berita si mbaru i bas kegeluhenna, i ja berita enda mengingatkan kerna masalah manusia baru, anak raja, kerehen Kristus si pedua kaliken. Enda tentuna pengajaren yang benar me bage. Tapi si terjadi i bas perpulungen e, rikutken kata enda si isuratken Paulus man perpulungen, emkapen erkite-kiteken perpulungen e adi manusia baru ningen e, si ndekah-ndekah tadingken saja kerina. Baik i bas pendahinta si ndekah, enggo kita manusia mbaru, harus ka darami dahin si mbaru. Adina kita enggo manusia mbaru ningen e, kerina pakean-pakean si ndekah tadingken untuk ngaloken pakean si mbaru. Ras pe adi kita anak raja ningen e, berarti kita harus penampilan kita seperti anak raja. La lit kalak-kalak musil si lit i bas sekelewetta. Rumahta pe harus pekena bagi sekalak rumah raja si mehaga, mewah, ras si debanna. Bage pe adi nandangi reh me kerehen Kristus si pedua kaliken ningen e, lopalah kita erdahin. Tenang-tenang saja me kita sebab nandangi reh me Ia. Ini benar. Yesus mau datang. Dan kita dituntut hidup dalam manusia baru. Dan memang kita adalah anak-anak Allah, anak-anak Raja si enggo enda ibereken status si mbaru man banta. Pengajaren e payo, tapi si terjadi i bas ngaloken pengajaren si payo e i tengah-tengah perpulungen e, i bas ia nangkap ras makekensa bahkan menerimanya, pengajaran yang benar itu mereka terima dengan pemahaman yang salah. Enda me makana dasarna Paulus nulisken surat enda, gelah pemahamen si salah e ipepinter kembali, diluruskan dengan pengajaran yang benar dan tujuan yang benar. Enda me maksud Paulus nulisken surat enda. Jadi sada hal si ikataken Paulus i bas pengajarenna enda, emkapen adi inti daripada pemberitaan dan pengajaran Paulus dalam perikop kita ini, mungkin bisa kita garis bawahi di ayat 17, ayat 20, ayat 24, si menjadi penekanan uga enda ntah pe kai kin si ibereken Dibata e man banta selaku kita anak-anak Dibata. Intinya, segala sesuatu yang diberikan oleh Tuhan itu ula sempat e sijadiken sebagai alat untuk ngelakoken dosa. E maka nina Paulus, tadingken manusia lama. Hiduplah sebagai manusia baru, ciptaan baru. Lanai kam budak, tapi jadi kalak bebaslah kam. Adi kam nai enggo ersunat, ula benekenndu tanda sunat e, tapi adi langa kam isunatken, enggo bengket kam ku bas perpulungen Tuhan, nggak perlu lagi disunatkan. Artina enda berita si ibereken Paulus enda, mereken sada hal pemahaman yang baru, menempatkan pemahaman yang tepat, dan membagikan pengajaran yang tepat kepada jemaat ini. Jadi kekelengen ni Tuhan, kai nge pengajaren si payo si kataken Paulus? Emkapen, jangan salah artikan secara hurufiah apa yang disampaikan Injil itu kepada kita. Adi kam ikataken jadi manusia baru, berarti tatanan kehidupan kita enda, emkapen uga adina nai kita lit pe pendahinta, pendahin e silakoken denga hal-hal si la payo i adepen Tuhan. Tapi pekerjaan yang Tuhan berikan kepada kita itu, pakailah e sebagai sarana ngikutken pedah Dibata bagi si ikataken i bas ayat 19. Jadi pekerjaan yang kita miliki ini namanya manusia baru bukan mesti harus adi ndai kam perbinaga lanai jadi perbinaga. Manusia baru harus meninggalkan pekerjaan lama nina e. Perbinaga pe kam tetap jadi perbinaga si bujurlah kam. Adi sedekah enda i bas kam dahiken dahinndu i kantor ras si debanna, lit denga biak-biak korupsi, tadingken biak e. Amin pe kam tetap bekerja situ, tapi sipat perilaku kita kerina enda enggo ngikutken pedah Dibata, kebujuren, keadilen, jadi sada identitas si jelas i bas kita nggeluhken sebagai manusia yang baru. Jadi bukan pekerjaan itu yang diganti. Adi i bas lit pendahinta sedekah enda, cara makeken pendahin e benar atau tidak, e lebe ia dari segi pendahin. Tapi di sedekah enda pe kapndu pendahinndu si la payo, guna banci bengket kam ku bas manusia yang baru, tinggalkan pekerjaan itu, mulailah hidup baru dan pekerjaan yang baru. Nah, jadi enda me ibabai kegeluhen perpulungen e. Jadi uga kita maka banci nilai kehidupan kita, kualitas kehidupan kita, kerina enda ditentukan seberapa jauh kita ngikutken pedah Dibata, seberapa jauh kita makeken kata Dibata e i bas kegeluhenta. Enda termasuk i bas kita mengapresiasi kesempatan yang Tuhan berikan bagi kehidupan kita. Dari kita bekerja, dari kita memanage diri kita, makeken pola pikirta, pengerananta, pengkebetta kerina menentukan kualitas hidup kita, bobot bebet kita. Jadi enda me ibabai kita mempergunakan kesempatan e. Kenapa mesti harus dipergunakan? Karena kita kerina enggo ipilih Dibata. Kita enda ipilih Dibata tentuna orang yang sudah dipilih oleh Tuhan harus dia mengikuti budak Kristus, bukan budak manusia. Karena yang memilih kita adalah Allah itu sendiri. Kita dilayakkan menjadi anak-anak-Nya. Kita dibebaskan dari ikatan dosa untuk keluar dari kehidupan lama menuju kehidupan baru, ngikutken kai si isuraken Dibata i bas kegeluhenta. Jadi ula kita enda siartiken enda sada-sada hal. Adi kita enda adalah kalak-kalak si ikelengi Tuhan, tentuna enda lit kita menyikapi satu pemikiran yang baru, mewujudkan i bas keluarganta, hubungan dengan manusia, relasita dengan yang lain, apalagi relasi kita dengan Tuhan. Itu perlu kita perbaiki ketika kita mengingat bahwa kita adalah orang pilihan Tuhan. Ya, maka kualitasta sebagai anak-anak Dibata, uga erganta i lebe-lebe Dibata, ketika kita enda kerinana nggit ngikutken kai si iajarken man banta. Bagaimana kita mengenal Kristus dan hidup di dalam Kristus itu, nilai-nilai kegeluhenta enda, bagaimana kita berharga karena kita memang sudah ditebus oleh Kristus itu sendiri. Maka meherga kita karena Kristus. Karena darah Kristus menebus kita, mengangkat kita dari lumpur dosa untuk disucikan dengan kuasa dan kasih Tuhan melalui Kristus. Kita meherga erkiteken Kristus reh ku tengah-tengahta. Adi Ia enggo mbere diriNa, berilah diri kita juga hidup di dalam Kristus. Enda me sebagai renungen man banta kita kerina perpulungen kekelengen kami, i ja pe kam ringan. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami erpalasken kata enda, Tuhan. IingetkenNdu kami, gelah kami berharga, labo ditentuken oleh kai si ibereken doni enda, tapi kami berharga ditentukan oleh pemberian Kristus atas kehidupan kami. Bere maka diri kami pe, Bapa, kami tetap bersekutu ras nggeluh ras Kristus, gelah teridah kami sebagai anak-anak Dibata si enggo ngaloken anugerah i bas geluh kami. Enda me pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto. Amin.